Brincadeiras entre amigos, entre você e eu. Brincar em qualquer lugar e a qualquer hora. O fundo do mar é meu. F is for friends who do stuff together. U is for you and me. N is for anywhere and anytime at all. Down here in the deep blue sea. Pour les farces qu'on fera entre amis, U pour l'union entre nous. Le N c'est pour n'importe où, n'importe quand. Au fond des océans. Es la familia donde haces cosas juntos. U es la unión tú y yo. N es no dejen de gozar en todo lugar. Aquí en el mar azul. 僕の友達 U は友情の U N は仲良く遊ぼうよ 海の底を楽しいぞ. Σημαίνει παρέα δεμένη, το λάτι καρδιά λαχταρά. Το κάτα καλούδια που έχει η ζωή. Θάλασσα τη γαλάζη.